Gahançer, Nazım Sayın. Gahançer, 11 Vartivarê 1959 de qeza Elazığ Maden de dewa Malato de na bonê ke kerpiç ra virajîyê, yînu ra jü de amo dîna. New domonu ra domonê çorîn o, di letî amo dîna. Mektevo virên, mektevo sifte dewa xo de, mektevo wertî lîsa Maden de wendî. Lîsa ra dima kewt îmtîhan, ODTÜ de haqa wendene gurete. ODTÜ de haqa wendene guretene her daîm karo de giran o. Sinifa hîrêyine de haqa xo vindarnê, şî Hollanda. Technische Hochschule der Afdeling der Elektronik qedena. Bî mendîsê elektronîk. Mektev ke bas kerd, mendîsênî ca verde. Zonê xo Zazakî ser ro gurea. Avesta gurete xo dest, kerd ke kok û bingê Zazakî eskera kero. Zof kitav vetî, axme kerdî. Kitavê ke nusnê, jubînî ra zof ferqinî yê. Na kitavî zekaya ey, zonayena ey, gureyîsê ey kenê eskera. Ewropa de serrê 1990 ra hata 2016, çixa ke kar û gurê Zazakî ame ver, kot ci. Kitavxanê Îtalyanu, Îspanyolu, Almanu de çixa ke çimey bîyê, têde kerdê saye. Îngilizkî, Franskî, Almankî, Flemenkî rind zonenê. Jê zonê moa xo qesey kerdêne. Seweta Avesta hata Îran şîyo. Gahançer, Ewropa de çixa ke kitavaney bîyê, jü eve jü fetelîyo, haqa Zazau de çimey kerdê saye. Jêde zon zonayene karê ey kerdo qolay. Hukmatê Hollanda de lez kerd, Dîwanê Edaletê Laheyî de kewtî mehkeme, dewa kerde vîndî. Hama hukmatî de ame hurê, weşîya xo Hollanda de ramite. Kitabê xo çê de eve makîna xo vetêne. Mendîsê elektronîk vî, çê xo de tesîsat virast, eve na tesîsat her sewe saete 11 ra 1 Zazakî program virast. Ey wastêne ke payîzê 2016 ra dima 2 saetî programê TV virazo. Eve sîta Hawadîsê Zazayun dayma xismeta Zazau de vî. Teynîya örgütê de Zazau vî Gahançer. Weşîya xo tenya ramitêne. Rozê sekerê xo gineno waro. 25 roze xestexane de maneno. 3 Eylul 2016 de sono heqîya xo. Mezela xo dewa Malato der a. Rametîya Heqî şêro ci, cayê xo roştî wo. Zonê Avesta karê ey yo husî yo. O zonê Avesta û zonê Zazakî de wertaxîye cêreno. Jü roportaj de vano, wertê zonê Zazakî û zonê Avesta de 30 hozor çekuyî dî. Kar û gurê xo zonê Aryanu vî. Wastêne ke çîyê kî o ser kero. Keşî ra qeso de xiravin nêvatêne, verê xo keşî ra nêçarnêne. Gureyêne ke haqa Zazakî û Avesta de çîyê salix do. Sewda de Gahançarî bîye. Sewda ey dewa Zazau vîye. Wastêne ke zonê Zazau, zagonê Zazau, kamîya Zazau naskerdene do. Ey sarê Zazau ra, zon û zagonê Zazau ra has kerdêne. Haskerdoxê dewa Zazau vî. Kar gurê xo her het ra vî. Hekate, roman, sanikî nusnenê. Ey rê manî çinê vî. Wastêne ke wertê homete de cayê sarê xo berz kero. Çê xo pirrê kitavu vî. Hama her ca de tayê kaxitî bî. Vaze ke cayê ronîstayene dîyayene zorê vîye. Dolavê dunike bîle pirrê kaxitu vî, hama bêsolix wendêne, nustêne. Exlaqê xo rind vî. Peyê keşî de qesey nêkerdêne, çi ke vazo, rî de vatêne. Amnonê her kes şîyêne tatîl, o kî şîyêne lewê Mahmut Çağdaşî, bîyêne meyman. Na meymanîye de kitabxanunê Fransa fetelîyêne, haqa Zazau de çimey kerdêne saye. Qaytê xo nêbî, sodir son de gurea, 3 Eylulê 2006 de şî haqîya xo, cayê xo cennet vo. Tayîne peru ra, tayîne mal milk ra, tayîne meqamo berz ra has kerdêne. Gaxan Çarî kî zonê Zazau ra, zagonê Zazau ra, welatê Zazau ra, miletê Zazau ra has kerdêne. Hem kî zof has kerdêne. Naye qewul bikeme ke ma weşîye de qîmetê roştberunê xo nêzono. Key ke hawrê ci beme, nafa kî beme poseman. Na xuya de rinde nîya. Gaxan Çarî karo de giran kerdo poşt, eve kar û gurê xo tarîyê Zazau de cao de hewl gureto. Gune ma bigureyîme, qîmet bidîme kar û gurê virêno. Kar gureyîno, karê xo bizonîme, sarê xo rê ame keme. Xetirê virênunê ma qewete danê ma. Komete eve karê wortaxîye de yena têare.